Chers auditeurs de Radio Maria, Togo, loué soit Jésus-Christ. Gloire à Dieu au plus haut des cieux et paix sur la terre aux hommes qu'il aime. Encore réunis ce soir, au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit, nous aimerions bien annoncer la parole de Dieu et puis traduire dans le quotidien de nos vies, comme le Seigneur Jésus-Christ nous l'a enseigné et vécu au milieu de nous. Sans hésiter, nous allons demander un chant à l'Esprit Saint. Et ensemble, nous allons prier l'Esprit Saint, l'Esprit de force, l'Esprit de vérité, l'Esprit d'amour, l'Esprit de vie, l'Esprit de paix, d'animer nos vies et tout ce que nous entreprenons. Et que cette émission soit animée par lui-même. Nous kafu Yesu Kristo, miato dzinɔnɔ ɖe sia ɖe, miamewo katã le mia toɖomi le xexe blibo la katã me. Akpe na Mawu dziƒovitɔ la yi ne va tsɔ egbe ƒe agbea na mi. Mi le dzidzɔ kpɔm eye mi le eƒe akpe dem nɛ. Miayi mía ɖokuiwo me eye míabiɔ mía nɔvi Jean-Marie Agui mi na asi trɔ le wɔna ya ŋuti be wòatsɔ gbɔgbɔ kɔkɔe be ha ɖeka ɖo ɖa eye ha ma míatsɔe do gbe ɖa. Akpe Mawu gbɔgbɔ kɔkɔe be wòaɖi ɖe mía me, aɖi ɖe míaƒe agbe me eye ŋutɔ ne wòakplɔ wɔna ya eye wòawu nu dedie ɖe le míaƒe agbewo me. Chers auditeurs, demandons la présence de l'Esprit Saint dans nos vies et que descende sur nous tous la bénédiction de notre Mère, la Sainte Église, de notre Saint-Père, le Pape François, de notre Père archevêque, la bénédiction de tous les évêques et de tous les prêtres, que la bénédiction de toutes les célébrations eucharistiques, les saintes messes nous atteignent tous les jours et qu'elles nous obtiennent bonheur, santé et tous les bienfaits, qu'elles nous gardent de tout malheur et nous donnent la grâce de la persévérance et d'une heureuse mort. Le Seigneur nous demande de rester éveillés. Seigneur, Esprit Saint, merci pour la vie accordée, merci pour le mouvement, merci pour l'existence donnée encore en ce jour. Chers auditeurs, j'ai promis aujourd'hui vous laisser la parole pour poser des questions, puisque le lundi passé, nous tous nous l'avons constaté et qu'il y a beaucoup d'auditeurs en ligne qui aimeraient bien aussi participer, apporter leur pierre à la construction aussi de cette émission. Donc, je vais pas aujourd'hui monopoliser la parole. Et vous allez aussi compléter ce que j'avais déjà dit. Et on parlait de nos aïeux, de la rencontre qu'ils ont fait. avec les forces de la nature qui demandent à s'installer au milieu des hommes. Donc, eh bien, c'est une réalité. C'est une réalité. Et tout ce que je ne vais pas cesser de le dire ici, et je le clame si haut, que tout ce que Dieu a créé est bon. Tout ce que Dieu a créé est bon. Et notre référence se trouve dans le récit de la création. Tout se retrouve là. Que ce soit mer, que ce soit ciel, que ce soit terre, que ce soit la nature, que ce soit la forêt. Que tes œuvres sont belles, Seigneur. Le chant de la création. Jusqu'aux créatures, Lucifer, il est créé bon. Et devenant Satan, après sa chute sur terre, peureux aussi qu'il est, parce qu'il s'est mis en guerre avec Dieu, il se cache dans les créatures pour les transformer et les nuire et en faire son instrument, voire son esclave. Dieu a créé toutes choses et il a bien créé. Et il n'a pas créé pour que nous l'adorons. C'est une réponse à tous ceux qui disent, n'est-ce pas que c'est Dieu même qui a créé Satan? Ce n'est pas Dieu même qui a créé l'arbre. Ce n'est pas Dieu même qui a créé la forêt. Ce n'est pas Dieu même qui a créé ceci. Oui, Dieu n'a pas créé toutes ces choses pour que nous les servions, pour que nous les adorons. Dieu veut qu'il soit le seul à être adoré parce qu'il est le maître de la vie. De lui, nous tenons l'existence et le mouvement. Mais dis, mais pourquoi Dieu l'a créé? Il aurait tort de créer tout cela pour nous, pour que nous soyons heureux et d'en faire bon usage. Dieu ne les a pas créés pour que nous les adorons. Je le répète encore. Dieu a créé toutes choses pour nous et par amour pour nous. En effet, parlant de la forêt, c'est un des habitations ou bien habitats de Satan. Quand il est précipité, il a occupé la terre, et la terre avec tout ce qu'il contient, tout ce que Dieu a créé. Et il invite l'homme à désobéir à Dieu et le servir. Et en le séduisant, comme il a séduit Jésus au jour de la tentation. Mais le Christ n'a pas cédé. Et le Christ nous donne le même pouvoir pour ne pas céder aux caprices de Satan, à cette tromperie. Les engagements aussi pris au jour de notre baptême nous le dit si bien. La profession de foi, autrement, avec des réponses. Renoncez-vous à Satan? Oui. Vous renoncez à toutes ces œuvres, à ces manœuvres, à toutes ces manipulations? Oui. Et c'est dans ça, on est fier et on devait être fier d'être chrétien. Son habitation, parlant des divinités que nous ayons gardées, pas seulement africains, ça se retrouve encore sur d'autres continents. C'est toute la terre qui était remplie des ténèbres. Et la lumière a jailli, le Christ. Il est sorti du tombeau, il a vaincu la mort. La mort est anéantie. Et désormais, le chrétien qui croit et qui garde la parole de Dieu demeure dans le Christ et il a la vie. Tous ces objets de la nature, tout ce que les aïeux ont ramassé dans les forêts et ils l'ont intégré dans nos vies, et croyant ces objets, ces fétiches, ils nous disent qu'ils vont garder la famille, protéger, et il n'y en aura pas de maladie. C'est le contraire. Satan, on ne donne que ce que l'on a. Satan ne peut rien nous donner. Satan ne peut pas donner la santé. Satan ne peut pas donner la paix. Satan ne peut rien donner. Dans son habitation, comme il a eu la chute sur terre, Un de ses habitations, c'est dans les forêts. Et puis, la forêt, nous le savons tous, est un espace sombre. La forêt est un espace sombre. Vous convenez bien avec moi. Avec des liasses, des liesses, des cordes tissées par-ci, par-là. Mais avec sa beauté. Tout ce que Dieu a créé est bon. Mais comme Satan s'y cache, Satan s'y cache. Alors, ça devient autre chose. Sombre. Et vous savez bien que dans la forêt, la lumière y pénètre aussi très difficilement. C'est un lieu lugubre, c'est-à-dire, on dirait la tombe, sans lumière. Voilà ceux qui s'adonnent aux esprits de la forêt. Leur vie ne peut qu'être sombre. Rien n'est éclairé. Il faut le tour. Ils ressemblent au propriétaire, ou bien celui qui se dit propriétaire de la forêt. L'esprit des fées, qui peut aussi, tout au long de leur vie, puisqu'ils se sont donnés à eux, par peur, ou bien par la recherche des bienfaits de ce monde, que Satan n'en a pas, ils se sont égarés. Et ils ont égaré ainsi toute une génération. Et cela continue dans les adorations, les cultes rendus dans nos familles respectives, avec les totems et les clans. C'est un lieu lugubre, vous convenez bien avec moi. Un lieu mystérieux. La forêt où sont jetés ceux qui sont morts accidentellement, ceux qui sont morts avec des plaies incurables, des femmes enceintes qui sont décédées avec leurs enfants, sont jetés dans la forêt. Ils n'ont jamais eu de funérailles décentes. Non. Leur obsèque est toujours lugubre, jeté dans la forêt. C'est leur lieu. C'est là. Et cela passe par des rituels occultes, forcément. Voilà. C'est un lieu mystérieux. Et à ces endroits, la nuit tombante, vous allez entendre des cris d'enfants, des cris de gémissement. Ceux qui ont eu des accidents et on les a pas inhumés comme il fallait les inhumer. Ça me fait penser à la vie de Tobie. Et on délaisse les corps. Et Tobie va seul. Il creuse la tombe et les inhume dignement quand on les a jetés. Parce que d'autres sont tassés de sorciers. Les sorciers sont jetés dans ces forêts. Les accidentés sont jetés dans ces forêts. Les femmes enceintes qui sont mortes, décédées avec l'enfant, ou bien aussitôt l'enfant vient au monde et qu'elles décèdent, elles sont vouées à ces forêts. Lieu mystérieux où se passer. Et en ces lieux, des cris retentissent la nuit profonde. Et si par hasard, une voix passe par là, des accidents répétés. Et on dit, ces génies de la forêt réclament. Ils réclament quoi? Des rituels, des sacrifices. Et quand ils n'en trouvent pas, ils doivent tuer l'être humain. Oui, c'est ça qui est entré dans la vie de nos aïeux. Ils n'ont pas voulu, mais comme Satan insiste et force, il embrigade. C'est un voleur, un bandit, comme le Seigneur le dit. Il n'est pas le maître du troupeau. Il n'est pas le maître du troupeau. Il escalade le mur. Alors le troupeau n'a qu'à écouter la voix de son maître, Jésus-Christ, qui apporte la paix, la joie de vivre. Satan n'en a pas, il n'a pas la paix lui-même pour en donner à qui que ce soit. Quand on vous dit, vous faites telle cérémonie, vous allez prospérer, vous allez à la nuit profonde, les gens parcourent des forêts. Des gens chrétiens qu'ils sont, ils veulent la richesse, le bonheur, hein, en ayant tous les biens de ce monde. Ils perdent ainsi leur âme. Lorsqu'on doit leur demander des sacrifices, des coffres forts qu'ils vont chercher en remplacement en allant dans les forêts Ils doivent remplacer, on doit leur, c'est terrible, hein? Les prêtres, nous écoutons pas mal de choses. On vous fait traverser les sorciers de la forêt, la nuit profonde. Et là, on dit, vous allez à la fin, au bout de ce parcours, être riche. Vous pouvez faire des voyages jusqu'à Mauritanie pour chercher des chevaux blancs pour le sacrifice. Tout blanc. Pas de tache nulle part. Tout blanc à acheter et ça coûte très cher pour le sacrifice de la forêt en traversant les sorciers. Je sais ce que je dis. Ceux qui ont déjà fait l'expérience aussi savent ce que je dis. Nous ne pouvons pas tout dire ici. C'est un lieu magique. Un lieu souvent impénétrable. Parce que c'est l'habitation aussi de Satan. Un des habitations de Satan. C'est un lieu très, très dangereux. Où l'être vivant parle avec les esprits des morts. Et pas de manière indirecte, mais directe. C'est là que nos ancêtres vont pour leur propre initiation et celle de leurs adeptes. Adesiwo, agɛsiwo, adelãsiwo. Voilà. C'est lié à cela. Et dans nos maisons, il y a le siège adelãsiwo ƒe azikpui. Zikpui. La forêt évoque les forces, le lieu des forces dévorantes, dévorantes de la nature. La forêt est inhospitalière, lieu d'angoisse, lieu d'oppression, je viens de le dire, le cri des animaux, le parcours. Dieu a créé toutes choses pour que nous en jouissons. Et si jamais vous rentrez dans ces forêts et que vous prenez l'escargot, seul escargot, vous ramassez l'escargot pour en faire votre nourriture à la maison, vous n'allez plus vous retrouver. Vous restez perdu, hein, et dans la forêt par l'esprit des fées. Vous allez faire des tours pour chercher la lumière. Vous allez voir la lumière devant vous, des champs parsemés des cultures. En dehors de cette forêt, vous vous retrouvez là pour sortir. Vous ne pouvez pas sortir. Vous retournez dans la forêt. Mais quelle amertume pour la famille qui depuis des années, des mois, et des jours, des mois, des années, cherche leur papa parce qu'il est rentré dans la forêt. Il est rentré au champ. Et il n'est plus retrouvé, il n'est plus retourné à la maison. Quelle mélancolique. Quelle mélancolie. Ils sont perdus par l'esprit des fées dans la forêt. Le fait d'avoir ramassé seulement l'escargot. Est-ce que Dieu nous a créés ainsi pour que nous souffrons inutilement? À vous de me dire, ceux qui aiment le siège ancestral, ceux qui aiment aller demander, je le répète encore, Dieu n'a pas créé ces choses pour que nous allions lui demander quoi que ce soit, des faveurs, ou aller faire des sacrifices pour eux ou bien les adorer. Dieu ne les a pas créés pour ça. Seul Dieu tu adoreras. Je crois que simplement je réponds à ceux qui se maintiennent encore dans l'obscurité. Le pire, c'est qu'à la fin de notre vie, tout cela que les aïeux nous ont laissé et que nous avons adoré ne peut pas nous sauver. Et de surcroît, à la fin, quand vous êtes initié à cela, on doit vous sortir de leur rang. On va vous attribuer ce que Dieu vous a donné au début. Si c'est par un nom qu'on vous appelle, on aura à vous donner le nom. On ne peut pas vous inhumer, on ne peut pas vous enterrer avec le nom de malédiction qu'on vous a attribué tout au long de votre vie. Vous tous qui avez Afan et que vous dites il n'y a pas de problème. Afan ne va pas vous sauver à la fin de votre vie. Vous êtes sûr. Vous-même, vous êtes conscient. Nɔvi lɔlɔtɔwo, enyawo le mi la nɔ gbɔgblɔm kaka mi ma gblɔe vɔ. Mi ma gblɔe vɔ gbeɖe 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 o. Kɔa ŋutsu ame le edzi vɔ ame geɖewo be ʋegbea esesẽ kpa. Enya ɖewo li ame gbeɖewo meɖewo mese gɔme o. Nya yiwo katã gblɔm melea, vɔ ame yiwo ne le enua me wonya nu yi wònye, wonya nya yi gblɔm melea, wose gɔme. Vɔ ame yiwo me metsɔ dzi be yewose gɔme vɔa, enu gbogbotɔwoa wodo viviti do wo esi womese kpɔ o. Vɔ egbea mi va trɔ va dzi ke. Ɖewomahi ne ame todzinɔlawo va le biabia wɔm ma, mi ame geɖewo miase gɔme. Mi le gblɔ nu sugbɔ le teƒe ya eye mi le tsɔ wo ɖeka ɖeka ɖeka. E, mía tɔgbuiwoa, wodzi Mawu eye wobe yewoasubɔe vɔa, Satana mena mi mɔ kpɔ o. Ta kaka ne xexea megbea, ede tsakatsaka le susuwo me. E, ne mikpɔ miabe tsitɔkewo dzi, réseaux sociaux magblɔ généralement, ne li kaka kpɔ ame ɖe tsa la ɖe ya to be tɔgbui nua ya ɖeke ya mea tsa be ɖeke, nɔvinye Kristotɔ, wòe ya ɖe nya ka gblɔm nèle? Yesu Kristo be yeagba biɔ mi nya ɖeka gbea. Amewo kpata be yi le ɖeke, amewo kpata be ya ɖeke, amea kpata be wòe ya ɖe ame ka Kristo nye na wò? Nya vevie ma. Mía dometɔ ɖe sia ɖe míabiɔe. Akpa ka le le nɛ o? Le le tɔgbui, le le tɔgbui, tɔgbui kɔnuwo me, le gba le tsɔtsi xɔa, tsɔtsi, tsɔtsi tɔa tsã, tsɔtsi tɔa tsã. Vɔ eka me le le koŋ. Akpa ame evea kpata le lea? Vɔ maɖo ŋkui nɔ le gɔmedzedzea me be, le anya nyui ɖe bena, enu wuwua womele dza xɔ na wò lo. Ne nye Yesu Kristo be gbe sẽ le lea, Yesu Kristo be gbe ko la se le agbea be nuwuwu. Ne viviti do le míabe agbe dzia, Yesu Kristo ɖeka ye koe ate ŋu atɔ na mí. Ame aɖeke mate ŋu atɔ na mí o. Egbe ka sẽ nèle? Egbe yi sẽ nèlea ye la tɔ nɔ. Tɔgbui kɔnuwo be deyea? Le kpɔ be woawoe sakpatae, ave, enuma, agɛ kple kpɔtɔewo aɖe, woawoe le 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 veviɖe ye le subɔna alo wole wɔna ame evea ɖe du. Akpa ka le le nɛ o? Ne le nya Mawu be seawo le nya Mawu be kɔnyinyiawo, tɔgbui kɔnyinyia, ƒome kɔnyinyia, eka me le le o. Ta wɔna ya, Mawu ɖe mɔ be ne wòava eme ne míadze si mía ɖokuiwo, ne míenya aleyi míate ŋu azɔ ɖo. Ta mele egblɔe le gɔmedzedzea me be, ame sia ame nedze si eɖokui ne wòalé Mawu ƒe seawo me ɖe asi wu be wòanɔ tɔgbui kɔnyi va be yenye Kristotɔ. Eye ne dzɔna dzia, Mawu wɔ mí na, Mawu wɔ mí mí nyo, amegbetɔe enyo, enye trɔ̃subɔla o, enye nuɖe o, enye nu o, Mawu wɔ mí mí nyo ta. Eye na trɔ̃subɔla wɔ na amea subɔ trɔ̃ le ebe agbe me, va trɔ dzime vɔ gba trɔtrɔ va yi ke, xexeme me nyawo va tsui kpanakpanakpa wògba trɔtrɔ yi kea, mesiame dzina be nane gbemagbea, Katolikitɔwo ne ɖii. Be Katolikitɔwo ne ɖii. Ae, ame ɖewo a, wole nena vɔ wodɔna wo, wole trɔ̃subɔsubɔ me, wonye hunɔ vɔ wodɔna woƒe viwo ɖona tsɔtsi. Ɛ, gblɔ be eyi ne wɔ yea ɖe, ŋgba wɔ miawo yɔ ta, miɔ mi yi. Eɖo Mawu wɔ ame na nyui. Nu nyui le mía me vɔ a, leke le asa wɔ ɖo? Satana mele mɔ na mí o ɖe. Ta ame gbogbotɔe gblɔ be Mawu ŋutɔe wɔ Satana ya, Mawu ŋutɔe wɔ avekɔ ya, Mawu ŋutɔe wɔ kɔ hã, me Mawu ŋutɔe wɔ atsiaƒua hã, me Mawu ŋutɔe wɔ tɔ hã, me Mawu ŋutɔe wɔ eya hã. Mawu mewɔe be míasubɔe o ɖe. Mawu wɔe be ne nuɖe le mía hiã ma, míabiɔ ye alo míavae biɔ wo. Ye be nya gblɔm mele tso Kain tsɔ ya. Be mía tɔgbuiwo fɔ vedu le ave me, agɛ, be yeava dze wo gbɔ. Tso gayime ke Satana ɖiɖi va anyigba dzi. Ye wòxɔ ŋkɔ bu. Lucifer, Mawu wɔe nyuie, kekeli ye woyɔe. Vɔ ye wòva trɔa, etrɔ viviti sagasagasagã, nugbegblẽ, nudaka. Ye ŋutɔ tsɔ, ye ŋutɔ be yibe ŋkɔe ma. Fifia miwa midzo be yewoa blanchir Satana, mibe yewoanɛ ŋkɔ nyui. Ŋkɔ kae nye ŋkɔ nyuie midza nɛ? Edɔ kae wòwɔna? Satana la da gbe le ame ŋutia? Mate da gbe le ame ŋuti o ɖe. Amea melɔ̃ míabe nya gbɔ oa? Amea melɔ̃ míabe nya gbɔ ɖekeɖekeɖeke oa? Amea be ya ye ya ye kpɔ yi tɔ vɔ yi tɔ ya kpa vɔ ya ye nya be ya ye ŋutɔ yi tso ka kple ye kple Mawu domea yi tso ka vɔ yi zu akpavi ɖe ɖokui ɖa dzo le tɔ dzo le tɔa me etsi kpo dzo le tɔa me too tsɔ ɖokui da ɖe aƒutake dzi. Satana ye ma lo etsi kpo le aƒu me tsɔ ɖokui tsɔ da ɖe aƒukɔa dzi evɔ ke dzodzo la me ŋgba te ya yi tɔa me o. Fifia le dzi ame yiwo tsã la nɔ ke dzodzoa dzi kple wo tsã le le yi be yi le dzi ga, yi le dzi srɔ̃, yi le dzi vi. Tɔgbui nue wobe va zikpuia woava biɔ enu be ne woaɖo teƒe ɖi nɛ azikpuia, woakɔ tsi ɖi nɛ. A woɖo la to afã dzi. Afã le xɔe. Enu la va ke ne le va dzo le agbe ya mea, afã ma xɔ na wò lo. Mele gblɔm be ame yiwo ne wɔ afã na wòa, wo la sɔ to ɖe ŋutilã kukua ŋuti eye woaxɔ ŋkɔ yi woɖo na wòa. Le tsɔ xɔ afã, afã ɖe kpekpe kple yibe ŋkɔ, enua, vedu ɖe kpekpe kple yibe ŋkɔ. Kple ba heme ŋkɔ wola xɔ ŋkɔa ɖa le asiwò. Ko bu tame wowoe ya. Hafi nanɔ nu ŋusẽ. Dzonu gã la lɔ yi nye hunɔ gã. Edansi menyi ela nɔ afɔ na emiɔ fɔa. Dzonu le afɔa nu yi be gbese le ye la kplɔ yi. Ah xixia tsa kpɔe be oh nu ya da le va ya. Eh nɔ nye be da le va. E donc ah oh, nu ya nyo ŋutɔ lo. Oh ye tsa tsa me kpɔ dzonu ame oh dokɔ lo nye ya. Eh dzo yi dzonu oh tsɔ dzonu do afɔ. Oh miɔ be afɔ oh fine ye nya kpɔkpɔ ŋutɔ lo. Oh tsa le vɛ ƒle dzonu kpɔa le tsɔ do afɔ. Oh no me nya nu ye le tu gbɔ. Me nya nu dzo me yeye ye lo. Yovowoe zu dzuɔ yovowoe wogbɔa nu tsi kɔ na wo wozu alaga wo tsaɖi le loa enua me si be satana emi to nu xɔ zo ne tsaɖi kpo le flufluflu le nu gblẽ ma wotsɔ wo ɖi tsa va yi wokpɔ nu ya wo wo c'est culturel eya nya kpɔkpɔ ŋutɔ le wotsɔ kpli do afɔ xe le yi mi be mode stylisme enu le mia wɔm dzonu gbɔlu ko la ƒli ade afɔ eɖɔ le kpɔe le afi ɖe be be nuɖeke yo ye ko la ʋu ahasi gbɔgbɔ ɖo lãme la ʋu ahasi dzonu gbɔlu ko la ƒli le asi me. Maƒo ƒo ɖɔɖɔɖɔɖɔ. Míla yi kaka míayi. Eya ta míatɔ agẽ siwo li, adelã siwo li, gbeme be nya ye, ave me be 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 vedue. Ye ta nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, enya ya míabu tame tso míaƒe agbe ŋuti. Mawu wɔ mí be míakpɔ dzidzɔ ye. Ye wòna mí ɖokuisinɔnɔ. Nu yiwo kpata wòtsɔ na mía be míawɔ ŋuti dɔ ye. Nu be nuwo ne ne nuwo ne dzo nɔ míazã ne míanɔ wo subɔm o. Ta Mawu mewɔ nuɖeke da ɖi be míasubɔ o, ke boŋ míasubɔ ye ɖeka ko. Meka ye be sea mewoa, edze egɔme kpakple ema. Menye amegbetɔ be se o, Mawue do se na mí. Ekpɔ be míhiã se ne míate nɔ agbe nyuie. Ne se meli oa, manyo. Ta ye ma. Eyae míle ave be avegbɔgbɔwo dzi. Míle subɔm vovovovovo, vɔ mí me nyanyam o. Mawu be nusianu ye wɔa, enyo. Eye woɖiɖi Mikael gbɔluƒoe ɖiɖi ɖo ɖe anyigba yi be hatsi ya ye ɖiɖi ɖo ɖe anyigba. Satana va be le teƒe vovovoawo. Ye be teƒewo sugbɔ. Ye ŋuti míele ƒoƒo ɖo. Eye teƒe yawo wòbe ɖoa, mía tɔgbuiwo dzena agbagba kaba be yewoava yi dze ɖo mía tɔgbuiwo. Ave me ya, etɔ gbɔ ya, ati gãwo gbɔ ya, etɔ, fika, fika, ekɔ gbɔ ya. Hɛ̃. Satana dzena agbagba kaba be yeadze ɖo mía tɔgbuiwo ne woate xɔ yewo va aƒeme. Ne woxɔ yewo va aƒemea, ne mía tɔgbuiwo be dzidzimea kekeŋua, ne woasubɔ ye. Ɛɛ, wobe yewo be le ruise. Ɛɛ, ebaɖa. Ewɔe nena kɔa dzidzimea kekeŋ. Ye ta ye e, trɔ̃subɔlawo ne wola gblɔe na mi abe tɔgbui zikpui le aƒe ɖe kpekpe me. Vodu vodu siwo la gblɔe mi tɔgbui zikpui le aƒe ɖe kpekpe me. Eye tɔgbuia xɔ va ye wotsɔ lia zikpuie. Ta e ehun be nyi mi la sɛn. Eɖoa mía kpata tɔgbui ɖe dzi mi. Ta tɔgbui ya nu yi xɔ va da ɖe yi ma ye mía kpata mi la sɛn. Ehun le lãmea be menye ehun ɖegbe ehun da ehun ɖe ɖedangbe o. Tɔgbuiwoa mekae medzɔ le ƒome ɖe me o. Vɔ Mawu mee mi tsoe alo ye Mawu be se dzi mi la wɔe. Ne mi dzɔ le ƒome ɖe me mía tɔgbui xɔ nua da ɖi aɖe. Yesu Kristo va ɖe mie nɔvi lɔlɔ̃tɔwo. Ekɔ eƒe ʋu la na anyie. Ye na Kristotɔ la nya be yedo ƒome yeye to yeƒe Mawu tsilele me yease Mawu be gbe, yeanɔ Mawu be kpɔkplɔ te, yeanɔ Mawu be hamea me eye yeawɔ ɖe Mawu ƒe seawo dzi, mawɔ ɖe ƒome ƒe se dzi, mawɔ ɖe agbetɔ ƒe se dzi yi ne tsi te ɖe Mawu ŋuti o. Wobe hũsese ma hũ mase mi ɖe ta mi ma to le mo. Be le te yi tsɔtsi kaka tsã la gbɔ va koe. Eɖoa wobe tɔgbui xɔ nua daɖi. Satana vɛ do goe le ave me. Ave tɔa gblɔ me le egbɔ. Mi la va tsɔ wo ɖeka ɖeka ɖeka. Wo nye vedu. Yovo yɔe be divinité. Wo tsɔ gbɔ va aƒee. Xema ave mea nukae nye aveɔ? Satana vɛ be le avea mea, avea nye teƒe do viviti aɖe. Teƒe do viviti aɖe. Ayaɖuɖue eɣe klẽna le ave me. Ɛ̃, kekeli vi ɖe aɖo ave mea, ŋ ayaɖuɖue. Etsɔna teƒe yi netsɔ. Eye fi ma ye wokplɔna amewo yina zãzãzãzãe. Ne woawɔ kɔnua, woyina ave kɔe me, woyina ave gã me ye woawɔ kɔnu na amea be yewoatsɔ xexea be ŋusẽ ade eme ne wòanɔ zã. Atsɔ xexea be ŋusẽ ade eme wòanɔ zã vɔa ɖe, emegbea, nu kae la va dzɔ? Xexea me be ŋusẽ. Vaut mieux s'appuyer sur Dieu que de s'appuyer sur les hommes. Anyo nɔ wo be nàgbã ɖe Mawu ŋuti be nàgbã ɖe amegbetɔ ŋuti kple eƒe sedede ƒe kɔdede kɔnyinyiawo ta avekɔe mea fi ne tsɔna ye. Fi ma ɖo vɔvɔ̃, fi ma madziki be nu sugbɔ dzɔna, totro geɖewo dzɔna le avea me elabena Satana ɖe be nɔƒe ɖekae wònye. Fi ma ye trɔ̃subɔlawo dzena agbagba wɔna wobe kɔnuwo le le zã ƒe tsitsina. Woakplɔ wo ayi ave me. Nɔviwo, ame ɖewo le ga dim le xexea me. Nyemele gli tom o, mi mate gblɔ wo kpata o. Ame ɖewo le ga dim le xexea me eye woɖoe na woa, woɖo ave, ave be ave me zã dome. Hee, ave kɔkɔwo, ave tutu mɔto me eye woto azewo do azetɔwo dome, wonɔ anyi ɖi eye nɔnɔme ɖewo li ɖo la nɔ. Wobiɔ nu kawo? Wobiɔ ame ɖewo be yewole ga dim ma, wona wota aɖakavi na wo yi wola lɔ ga kɔ ɖe eme na wo. Vɔ nuwuwua ne ŋka wovɛ kpɔ? Wokpe nu, womekpɔ ga tsã o. Edã ɖeɖe koe le aɖaka me. Evɔ ema vɔsa ma woawɔa, woɖo la vɛ dzi nyi esɔ, esɔ ɣi pɛpɛpɛpɛpɛ yi fu pɛpɛpɛpɛpɛ. Yi ŋɖeke meka o, nuɖe ɖi ɖeke mele ŋuti o. Woavɛ dzi ame eve, ame etɔ̃ tso keke fi yi esɔ ɣe nɔna kaka Mauritanie kple kpɔtɔewo. Ega ɖeɖe ye woazã ye wodo ŋugbe na wo le xexeme nu yewo dzi. Ame ɖewo le vi dzi ye wokplɔ yi ave mee. Ame ɖewo be yewole dzi protection, akpoxɔnu. Gbɔgbɔ kɔkɔe ɖekae kpe nye akpoxɔnu na mí. Mehiã be nàsa vɔ ne gbɔgbɔ kɔkɔe hafi wòana wò nu o. Wòe ado xɔse nenɔ asiwò nàyɔ eƒe ŋkɔ atɔ na wò enumake. Eyae nye akpoxɔnu na mí. Fematu, gamana. Mawunya gblɔ na mí, Miva miaƒle nu, egamana fematu. Miaƒle nu fematu la. Eye na Kristotɔwo meɖuna ya o. Dzidzɔ me wonɔna. Ne medo go ɖe be o le nu xam nu xam me be aa o trɔ kpɔ wò ŋutɔ agbenɔnɔ wa. Hum. Trɔ kpɔ agbenɔnɔ wa lo. Kema afekɔe me be nya ya ɖe fu. Ye be fiɔgãe nye agɛn. O. Avekɔe ma mea, nyɔnu yi ne yina vi di gbe. Ɛɛ, trɔ̃subɔsubɔe lo. Nyɔnu yi ne yina vi di gbe kasia enu yi nyi dzɔna tso blema blema ƒe afi sia afi yi woyina vidzigbedzo kua, wola tsɔ nene ƒe nyɔnua ƒu gbe ɖo ɖe ave ma me le kɔnu wɔwɔ na ave be kɔnu wɔwɔ. Woyɔe be dzogbe, dzogbe ŋɔli. Dzogbetɔwo wo sugbɔ, ŋkɔ le wo si. Ame yi ne wɔ accident, woatsɔe aƒu gbe ɖe ave ma me. Woawɔ kɔnu nɛ. Woaɖi zãzãzãzã. Womeɖina ame mawo ŋkeke gbeɖe o. Ame yi ne dze abi, ame yi le yi ba dze abi le yi ba gbe me abia mekuku gbeɖegbeɖe oa, ahan, woatsɔe aƒu gbe ɖe nu ma me le zã me. Ame yi ne wɔ accident, ame yi wobe abe adzetɔ ya nyi, alo ame yi ɖu kɔ ɖe na vedu, ekɔ sanasana nyi be menye aƒeme vedu o, edukɔa be vedu woɖu kɔ ɖe nɛa, ne va kua wola dɔe lili, wola dɔe le anyigba. Ye woava ɖi zãzãzã le dzogbe. Ewɔe be avekɔ mɔ mea, ne ne vɔvɔ̃ vɔvɔ̃ ƒe nɔƒe ye. Ezã domea, ɖeviwo be ɣlidodo be avifafa. Ezã domea, amewo be nuwɔna edo edzina ŋɔ. Vɔvɔ̃ dzi wònye, vɔvɔ̃ wònyena. Enu enu ɖi vɔvɔ̃ ŋutɔŋutɔ wònye. Satana nɔvinye, megba gogoe o. Megba be yeava di eme kpɔ be nu yi nèle wɔm ma ɖe yeadi eme kpɔa, trɔ kpɔ wò ŋutɔ agbenɔnɔ mi kple Mawu ƒe kadodo la. Nuɖeke mele esi wòdza tsɔ na mí tsɔ wu gbegblẽ o la, ye ko Satana ate na míe. Aƒeme nusesewo kpata mate ɖe mí o la. Avekɔe be nu yewɔna lolo. Ne zazazazã eva hiã be woaɖe mɔ ato avekɔe mea, oo, ave ma be nugbɔa alo ati gã ɖe nɔ fi ma kpɔa, Asidan ya, dodome fi ma tutu asidan be nye ŋka? Aveme gbɔgbɔwo be womele gba le yewo gbɔ kpɔm o. Mele yewo gbɔ kpɔm kabakaba o. Ye ta wola va kɔ ʋu ɖe anyi le mɔ mawo dzi le teƒe mawo. Ko nu ma nyo mía subɔa, nɔviwo. Ye woabo be ya ye le numa ye tɔgbea subɔna Satana be vɔa be mewuna ame oa. Mi ŋutɔ dza wu ameawo ɖe. Mebe matatsi emɔa na mi. Me megbagblɔe viɖe vɔ. Vɔa game viɖe le mía si. Mitsi 20 ɖe le mía si. Kaƒo nɔmba mi nye xoxo. Miaɖo kame miatsɔ mia tɔ kpee. Mia mianɔ tsɔe ɖeka ɖeka miakpɔ fi miavɛ ɖoa. Mavɔ gbe ɖe o. Ya. Wola na mi kaƒo nɔmbawo zã ɖe ya. Kaƒo nɔmba la nye 99 45 46 00 93 77 50 50 et puis 93 93 97 00. Enyo. Wola sɔgbe zã ɖe wola xɔ mi. Ye ma be ave tɔ mía tɔgbuiwo ve dziwo ye wotsɔ gbɔ va aƒe mee. Ye be nya dzi mi le. Vɔa magblɔ nu yi na vekɔea zã ɖe ya technicien la xɔ mi. Zã ɖe ya technicien la xɔ mi. Nɔna be wotsi te vi ɖe. Kema wotrɔ enu geɖe eye wotsɔ nu geɖe gbɔ va aƒee. Mele gblɔe be teƒe vɔ̃ɖi wònye eye zã doa viviti do le teƒe mawo. Fi mae mía tɔgbuiwo lɔ̃na yina va wɔna wobe kɔnuwo. Ne woablɛ nɔ, ne wòaɖi, ne wòasẽ ŋu tututu, ne gbɔ va ƒo woyɔ be ŋusẽkatãtɔa, kema wola, wola ƒo de ave. Amegã si le nyea, hafi woawɔ kɔnu aɖewo na woa, ne wometsɔ tsɔ yi dzogbe oa, ne wometsɔ tsɔ yi Benigã o, wobla wò ɖe afima, woabla wò abe amegã si ene, woabla wò da ɖe yɔdo dzi ŋke zã blibo la katã, eye woabla wò da ɖe fima, nànɔ fima, eye ŋdekanyia, wola va wɔ kɔnu na wò akplɔ wò adzo. Wole kpatakpatakpatakpata. Fima ye mía tɔgbuiwo yina be yewole ŋusẽ xɔm. Ave me be nyawoa, woabe nyawoe mɔ. Fima ye alo tegbe tegbe amen. Mefɔ mia gbɔ ɖe. Ya. Memuna si me tsi o lo. Míanɔ dɔn ɖɔɖɔɖɔ eyi gbɔe. Amen. Amen. Akpe. Mi da akpe. Akpe. Akpe kaka. Wo la kpɔ tɔ. Le nye tɔ vɔ. Ta edã ŋutɔ magba ɖu ko. Le va ɖo gbɔ vɔ. Le ge ɖe Satana ƒe me ta. Satana la kpɔ tɔ. Le atrɔ dzo kpakple yibe ŋusẽwo. Ne ava zẽ le anyigba dzi. Na zẽ le dzidzimeviwo kpata me. Ɖeke mato le me ne ɖe be yemase to nu oa, aa nene be gbɔgbɔa ela yetɔ la do goe. Ye na wo ƒona fi de na wo. Agblɔ be aa le be yemasubɔ nu yɔ le dzo le aƒe ŋusese gbɔa la do goe kokoko. Ye ne wotsa le vɔm vɔ kpa la do goe. Mawu. Akpe. Amen. Akpe kaka. Tegbe tegbe amen. Akpe. Ewɔna be kaƒonɔba mi nye xo vɔa ne mele ɖiɖi nyuie ɖe o. Vɔa míatrɔ asi le ŋuti. Alo. Ah, mía nɔvia le kame kaka trɔ dzo. Ame bo la trɔ ɖo kame ya koe. Alo. Tegbe tegbe amen. Aha, ah, mi te mía kɔse la me nya nyuie ɖe. Akpe na Radio Maria, akpe kaka. Wonɔna tsa ɖi, wonɔna tsa ɖi le aƒewo me ya. Alo woawo womeɖo alo womeɖo dɔ womeɖo dɔ ɖeke la wɔ kpɔ wotsɔna ŋɔti nɔna aya tsom be fika wo blikoli tɔ le gba fika wo blikoli tɔ ma. Ah, bon nɔ kame ma ɖo ŋuti nɔ ɖeka. Enyia me nye mele ɖevi mea ɖe. Enu yi wogbe nya me wɔna. Yadi eyi woawo do kɔ na ma be ma womedo kɔ ma na mo. Yi ko nya me wɔna vɔa. E, ne meɖo ŋkua gbe ɖeka gbe wobe mía gbɔ womedona bliti kpe o. Vɔ metsɔ le bli parce que ya ye wɔ be míawo mi yi sukulu egbea. Ne la gbɔ tso sukulu hafi ame ɖe la yi mɔte me ave tuɔ ame ɖe miava do dzo. Ne enake meli o vɔ bli yi mi ƒo fifia wotsɔe ɖo ɖa mɔte mea ebliti kpe ma miazã. Yi ne míawo mi yi sukulu nyanu eɖoa ne be yeave dzi dakpa vɔ hafi ava do dzoa dakpa tsa wodo ye be kɔ. E ŋkeke ɖewo lia madio. Fifia ne ve míawo ebliti kpea míelɔ kɔ ɖe dzo me kaka vɔ koa mi yi sukulu kaba mi mi metsi ŋgbe yi sukulu otrɔ mo. Ne menye wò ŋutɔ nya tsã ne yi tsi ŋgbe yi sukulua etsɔa magba te yi o lo. Ne ve ɖo ƒo gbea lãme la kɔ nɔ vɔ ne nu ke me me dzo va sukulua tsã ne nu ke ŋutɔ la nya ta ŋgba ya yi o. Eyi na míawo mi yi sukulu. Amewo ne nyi kɔ ma ɖe wotsi aƒe me. Eɖoa wo ŋutɔ nya havi ƒle tsia. Ekpɔe ɖa, ta ema ɖe me meɖe fu na ame ɖeke o. Ne woyɔ le dumegãwo gbɔ, Yesu Kristo bena ɖe wobe nya xɔ ɖe akɔ le mía si. Ne enye Kristotɔ nyawo koa, gbɔgbɔ kɔkɔe li axɔ nya ɖe eta o. Woyɔ le afi ɖe kpekpe, gbɔgbɔ kɔkɔe nye nya xɔ ɖe akɔ na mí lo. Ta eʋli nyea tanye, eʋli nɔnye vinyewo ta, ye míwo ya míɖo ta. Mi yi sukulua tsã. Neke mexe mi, mi menyi kɔ ɖeke o. Vɔ dua me kpo mi tsã mi le. Ɛhɛn. A akpe. Akpe. Fifia ɖe enu woatu aɖe ɖeke wɔnɛ ɖo. Le kpɔ ɖeke vedu subɔsubɔ wɔe be mi le tsi megbea. Enu yi la tsɔ game atrɔ le kɔna dzi vɔ kpa tsɔ woatu ava ɖa nua ɖu awɔ dɔ yi la wɔa la va zɔn kaka didiƒe. Dua mate yi ŋkɔ o ɖe. Ewɔ baba ɖe na mi. Ezedadi wò nɔvinye adzo. Eƒe nya yawo vivi ale gbegbe. Zedadi wola tso womatso wɔ le mɔte me vɔ eɖuna gatenu ya eɖuna mɔte ƒe nu evedua ɖuna mɔte nu vɔ be womaɖi mɔte le dua me. Fifia ne woakpɔ egbɔa wola va tu wɔ kaka afi ɖe azɔ va ɖe adzogoli ne va ɖu. Mebe nye ɖekae le xexe ya mea ɖe. Satana dɔla wui la ku. Ne yi tomati ta ve ɖa ŋɖe aɖu oa. Edɔla wui. Etsɔ se do da ɖi vɔ be ya xametɔ ye. Mele sisi ɖo. Amewo hunɔ ɖe be abunetɔ kpe la kplɔe ɖo. Abunetɔ ye kpe la ve dzi ekpɔ. Akpe nɔ nɔvinye. Ne la gbate trɔ va la vivi na ŋutɔ. Allo. Fada ye tɔ. Ee. Mexɔ gbe nɔ lo nɔvinye. Eh. Eh. Mawu mele vovo ɖeka kpe li. Mawu ɖeka kpe li, mele vovovo. Mawu ɖeka kpe li. Le se gɔmea, fofonye. Uh-huh. C'est ça. Akpe lo ŋusẽ ŋkɔ maɖo ŋuti nɔ. Akpe mía nɔvia ebe biabia le teƒe. Satana be nya akɔ nya ye. Ɖe wòva tu mí dzo nɔ anyi ɖe mía dzi gli. Gbɔgbɔ aɖe li vɔ kpo akpa sese ye ko ya wɔna. Enu ko ba biɔ aɖu. Eye ne dza nɔ anyia, ne woanɔ anyi le anɔ anyi le dukɔa me, kɔƒea blibo me. Be nenema ye mia tɔgbe xɔe va wa. Ame yi ne tu dua be nenema ye. Ye na ye mele gblɔ na mi be, wogblɔ be egɔme be mía tɔgbuiwo do fu wosɔ dzi mí. Donc mía tɔgbuiwo be ʋue le lãme na mí. Ye wobe míɖo la se ehũa si be leke mía nɔvia le gblɔe ene. Ne le tsi ye le anɔ ɖokuiwò sia ɖe, ɖo ŋui be Mawue wɔ ye. Evɔ. Ye ɖeka koe nye Mawu. Ebe ye ɖeka koe nàsubɔ, màgasubɔ nu bu o. Ye ɖeka be gbe ko la se ne àkpɔ agbe mavɔ, nàkpɔ ŋutifafa tso anyigba ya dzi ke. Nàlé eƒe sewo me ɖe asi. Eseawoe nye se amewo yi wòtsɔ na Mose. Vɔ woƒo ƒui ɖe se eve me, yi ne sɔ kpakple agbetɔ. Eye ne agbetɔ gbe le eme koa, agbetɔ le vivi sem. Eye be nàlɔ̃ wò Mawu kple wò dzi blibo, wò tamesusu, wò luʋɔ kple wò ŋusẽwo katã. Ye lɔ̃ hawòvi amegbetɔ abe wò ŋutɔ ɖokui ene. Egɔme anɔ agbagba dzem be màsubɔ nu gbegblẽ o. Ne èsubɔ nu gbegblẽa, ela tutu wò be màte lɔ̃ hawòvi amegbetɔ o. Ye ne mèle lɔ̃ hawòvi amegbetɔ o ŋutɔ mevo tso anyigba ya dzi ke o. Yesu Kristo va. Mawu xɔ ŋutilã nɔ le mía nɔ Maria ƒe dɔme eye wòtsɔ ɖokui tsɔ na míe. Eta mɔ la na mí eye be yee nye mɔ la, nyateƒe kpakple agbe la. Elabena xexea mea mɔwo sugbɔ, xexea me nyateƒewo sugbɔ. Agbewo, ame sia ame be yenye agbe, agbenala, ame sia ame va. Yesu Kristo va nɔ agbe le mía gbɔ tsɔ ɖokui fia mí. Míato mɔ ma koa, míla kpɔ gagã loo. Ye kpata koe ma. Ema eha blibo la le fiam gasiagame. Akpe. Alo. Alo. Ame ɖe le kame. Alo. Ya. Répétez amen. Ok. Ok. Enyo. Akpe. Akpe lo. Akpe. Akpe. Voilà ce nom. Voilà ce nom. Pas de souci. Ezale. Amen. Ena be meƒo sugbɔ tso míaƒe numɔ zazã va yi vɔ. Yesu Kristo ye míaxɔ. Míatsɔ Yesu Kristo na amewo abe ale ye Monseigneur Nicodème míatɔ gblɔna edziedzi ene. Míatsɔ Yesu Kristo na amewo. Ye nye gbãtɔ. Kpɔtiawo ya la kplɔe ɖo. Alo. Ah. Ewɔna be mía nɔvi aɖe le kame. Amea ɖe atrɔ dzo parce que e mettre en attente. Ame bubuwo la trɔ ɖo kame. Allo? Allo? Oui, allo? Oui. Tɛgbɛtɛgbɛ amen. Akpe. Ayi trɔ va. Ɛɛ amlima ye. Nene woyɔnɛ be, wo ŋutɔ yɔnɛ be amlima ye. Ah, eh, nɔvinye, itsɔ la trɔ la va kase ma, ne megblẽ amewo maka ɖe edzi o. Eye me va, ne nye Kristotɔ aɖe, ne le kpɔe kpa ɖe, yɔ Yesu Kristo be ŋkɔ ɖe kpɔ ɖe me ɖe, ŋke la dzɔ hã. Ne le kpɔ teƒea, manɔ bɔtɛ o. Woayɔ Yesu Kristo be ŋkɔ ɖe nàkpɔ ɖa. Yesu Kristo kpo ne va ŋkɔ, ŋgba dzika, ŋgba tso, ŋgba, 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 ŋgba dzo nyanya o. Yɔ Yesu Kristo be ŋkɔ ne kpɔ ɖa. Nakpɔ ŋke la dzɔ ɖa. Eye mía nɔ la gbatrɔ va va yi tsɔ mía yi edzi sea. Eye mía nɔvi ɖe biɔ be, E, Kristotɔwo aɖe yi nye Kristotɔ le du yi me wobe woma ɖi mɔte le o. Vɔa veduawoe duametɔ kekeŋ wa ma. Ɖe Kristotɔ la te va ɖi mɔtea ma be ao. Ŋgba, ŋgba do aɖika o. Enɔ abe le yi me gblɔna be wobe le be yae nye Kristotɔ vɔ be yi sẽ ŋu vɔ ye be yae dzo koa, exɔ li kpatakpata le axaya. Kolodzo be haya xɔ le trɔ̃subɔlawo be aƒe me be ye nye Kristotɔ. Ao ɖe. Ao, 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 ao. Yesu be míadze aye. Mí ma nɔ eme o. Míae ɖi mɔtea le afi bu. Wo ŋutɔwoe la tsi gbo me. Ɛ̃, nu yi woatsɔ wobe gaƒoƒo awɔ kabakaba ne woadzo yi du, du bu me ave tu xɔ le fima hã, wola wɔ ga ne fimatɔwo. Wo ŋutɔwo la tsi gboa me. Vɔa ʋedua ya le fima vɔ ne wotui le akpa dzia, exɔna nua ɖuna. Milé ʋedu ma ne miaƒo kple Yesu Kristo be ŋkɔ. Milé ʋedu ma ne miaƒoe kple Yesu Kristo ŋkɔ ne ba to le dua me. Sea, ɛ̃, migba be yeava ɖi mɔte o, ao, mele veve o. Yesu Kristo be ŋkɔ nesui, kpa miakpɔ be paf! Enuwo la tsi kɔ nɛ. Woava gblɔ nɛ be o, miabe nu yawo ŋutɔ viwo va le yewo suwo yɔm vivia, nu ya yewo ŋutɔ va lea enua me yewo dzi dem o. Míalé xɔse me ɖe asi akpe na mi. Eyɔna be gamea edzo dzo yi vɔ. Ne menye nenema oa, nyitsɔa míla trɔ va dzi. Magba dzi mí tsi blave ɖe kɔa, míagba ƒo nuƒo ku ɖe ŋuti. Akpe na miaƒe toɖoɖoawo. Akpe na miaƒe gbedodoɖawo. Ŋkɔ kpo míla yi le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Eye Mawu Ŋusẽkatãtɔ neyra mia dometɔ ɖesiaɖe le Tɔ la kple Vi la kpakple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ƒe ŋkɔ me.